Hello guys, welcome back to my channel. Dikimingna, da·alde chinga Baghmaraona re·baa, nikimna da·o Baghmarao. Chinga da·si pringoni 2 bajioni chinga Turaoni re·baaha, nikimna chinga ia Baghmaraona da·si pringo 6 bajio sokaha. Chinga 4 bajion sokgenchim diba ramao gari ge·sa truck block ong·e dongaha, nosto ong·emingna, nikiming re·bana man·jaeming chinga senge dongaha aro unbaksana sengemingna chinga Sibariona pil·ang pileming chinga Sibari gitasa, maiba border gitasa chinga re·bana nangaijok. Dikimingna, ianona re·baaniara nike ong·a, medical-ni program donga. Dikimina medical-ni gita mela awareness-ko ong·atenga dambri biaprango. Dikimina da·al 19 Jabri 2022 tariko Imangreo donga, South Garo Hills Imangreo. Dikimingna uni ja·mano knal 20 tariko Mahadio donga. Dikimina 21 tariko Ganchi Kal·akgipa songo donga. Dikimingna last-gipa maibao 22-o Gasuaparao donga. Dikimina iarangona angko git ring·na gita medical-ni manderang okamaha, dikimina uni gimin angan re·baaha, dikiming name sokbajok, dikimina da·o dipete chinga iangkuja ia biaponi, Baghmaraonin, dikimingna tango chinga re·ang mitingoniko aro uchi program-rangoniko chinga na·simangna mesokatgen. Dikimingna bon·a bon·ja kingkingna na·simang niangkuchina, na·simangko mol·molata. Dikiming ang baksa, angni videographer Enrik Sangma, bere pangnan ang baksa ong·aia, dikimina bia ang baksa re·baaha, dikimingna angni segipa re·baaha, dikiming chinga sakgittam re·baia, maina ramarang namja, aro dongna chinga bilongen ino ru·utgen inemingna chinga chingni group-ni manderangba bang·e sokbana gita man·jaha. Dikiming dingtangmancha ia medical-ni manderangko anga bilongen mitelna kusi ong·a, bisong angko name rimchaksoaha. Dikimingna chingna da·o ia biapo dongchakna gita ge·sa homestay donga, iano chingko neng·takna rimbaaha, dikiming chingna iano tuchakna gita bisong biaprangko arrange ka·soaha. Da·o chinga na·simangna iako joljol angni tuchakna tarisogipa bisongni on·sogipa homestay-ko chinga na·simangna mesokanggen. Hai, dikimingna da·o chinga sokaha Imangre songona. Dikiming da·o Imangre songni manderangko pilakkon mesokatchengna. Gimikan game, hello dakbone camera-chikone. Kai gimikan hello dakpata. Iarang gimikan Imangre songni manderang free check-up-ona re·baemina da·o check-up-o bakko ra·enga. Dikimina da·o joljol chinga bi·sarangko aro pilak manderangko ino joljol nianggen aro mai mai dakgipa sana bananirangko dakenga. Iarangko chinga joljol nianggen. Hai. Ino register ka·engana, registration ka·na ino bisong biap tariaha. Dikimingna sakprakprak check up ka·nagiparangde ino registration ka·enga. An·ching nichengna skanggipa. Manderangko ka·atbo, manderangko gimikkon, uarangchikoba ka·atbo. Oh, madam, hai. Kusi ong·jok nang. De, mitela. Hello. Hai. Namtokengakonba? Ian bimingrang se·enga. Doctor-rang ino, nurse-rang gimikan inon biming se·e se·emingna check up-na gita manderang joma ka·tokenga. Uniko ian songni ma·gipa pagiparang ba songni manderang bisong inon gimikan check up-na re·baa. Dikimina check up-gipa room-rangchiba chinga mesokanggen. Hello. Hi. Hello. Samrang free man·engakonba? Gimikan. Cha check-upgiparangko napemingna mesokatna am·enga ian, ianon. Maiko dakengachim inora? Oh, ino malaria test ka·engana bisong. Sugar-koba test ka·engana. Nama ino bisongna free sana bananiko ino on·enga. Maina songode, ia dake chel·gipa songrangode, hospital-rangba bilongen chel·a, re·rurana gita, uni gimino da·o nike bilsio changsa health melako ong·atode, saobade chel·a ine re·angna man·gijagiparangde, an·tangni ru·utaoni sae donggiparangko check-up rikna gita man·gen. Maina ino doctor-rang re·baenga, nurse-rang re·baenga, chu·onga gita medicine-rangko ra·bae uamang on·enga. Uni gimino bilongen nama iarangko organize ka·a. Aro da·o joljol aro room ge·sachi napenina. Ino maiko dakengachim semo? Hai, bye bye. Bisongba mesokatna iarangba abirang. Ino maiko dakenga abi? Ino? Oi. Inode maiba immunization, ANC register. Acha. Nikeming COVID vaccine. Oh, COVID vaccine-koba ino su·engana. Nama? Ian da·alode ian tok tok dakemina bisong tarie donaha room-rangko. Dakemina name bisong sana bananirangko dakaenga mo. Hello. Name. यहाँ में क्या हो रहा है? मतलब इधर में चेकअप ना? ये डॉक्टर सब चेकअप कर रहे हैं ना? अच्छा, ianosa doctor-rang dongana. Kemen iarang, आप सब डॉक्टर है ना? Iarangba bisongba doctor-rang. Na Garo ma? Garo ong·ja. Garo ong·ja, Assamese. Oh, acha, acha, acha. Io Assamese na, biara, biaba saksa. Apni ki? Apni Assamese na? Duijone Assamese. Mane, sakgnian Assamese-rangna bisongde. Indiba bisongba re·baemingna, maidaken medical-ni gita bisongba sanna gita nangenga. Say hello. Hello to camera. Yeah. Kemingna, iarangba abirang. Mikronrangkoba check up ka·enga bisong, aro dingtang dingtang sabisirangkoba nama bilongen maike agankugen. Abi, den aba hello dakatbo? Dental de, dental. Oh, dental-niba dongana. Ye dental se dental. Oh, sorry, iano dental-niko bisong check up ka·enga. Nama bilongen. Iano ban busy ong·e bisong sing·na gitaba. Uni gimino nikenga, nikade, ino su·bu test ka·na nanga, okni ba maiba dake be·enni sabisi man·giparangniko niengakon bisong check up ka·enga. Doctor-ara inode, doctor-rangni room. Aro ia chide medicine. Je check up ka·emingna re·bagenchim, uarangko iano samrangko bisong free chu·onga gita je samrangko bisong on·na man·achim, uako bisong iano on·enga. On·tisa katbo. Oh, gita napna hai. Oh, ia gitaba napna man·ahon. Ia gita napna man·achim. Samrangko ino on·enga bisong. Sualenga. Biko mesoka. Say hello. Hello. Aro iarangba, a·songrangan. Bisongan sam sualenga. Hi. Are siwa. Oh, Ayurvedic-ni mo iade? Ayurvedic-ni samrangko, bisongni homeopathic-rangniko. Temi sokat samrangko. Chu·onga gita samrangko ra·rikeba dona man·gen, bilsi gimikko bisong neng·na gita nangjana gita. Dike mangna. Dada nade, mai masin dada nang? Oh, Goera Sangma ong·a. Oh, dike mangna Na·ba doctor-ba mo? Ah, doctor ong·ja. Oh, bia doctor mo? Sorry. Biade dada Goera Sangma na. De dada, daba hello dakgipa camera-chi. Dakemingna biara doctor? Doctor Boni Shira. Oh, iasa Boni Shira na doctor. Boni D Shira mo? Oh. Boni D Shira doctor. Doctor Shira-rangsa ka·enga inode, ramram ong·ja mo, senior-rangsa. Dakemingna dada na·ba hi dakatbo. Hi. Dakemingna pide? Accountant. Ua abide accountant ong·enga ne. De, abi na·ba hello dakatbo. Dakemingna nambea na·songni iano organize ka·a mane songon dakpile mo hospital-rangba dongja mo. Dakemingna hospital-rang dongjani gisepo da·o na·simang samrangko indake free checkup on·enga, aro samrangkoba free on·enga, uni gimino bilongen nama. Dada na·song maikobarang agangenma iani bitingo? Da·alo chinga ia dingtangmancha Block Health Mela-ko ia Emangre songmongo ong·atenga. Ia Block Health Mela-ora chinga dingtang dingtang services-rangko on·enga, jekai chinga sana bananiko on·enga. Uandake MHIS card-rangkoba tarie on·enga. Aro dingtang dake health card, health ID-rangkoba chinga sakantinan tarina ino jotton ka·enga. So, ia chingni da·alo re·baani miksonganira ian dingtangmancha India a·song gimikko ia Azadi Ka Amrit Mahotsav ingipako chinga celebrate ka·jolenga. So, ia Block Health Mela-ko ong·atanira ianosan ong·ja, ia block-osan ong·ja, aro ia district-osan ong·ja, indiba dingtang dingtang block-rangoba South Garo Hills-ni under-o jekai Rongara block, Gasuapara block, aro Chokpot block-oba ong·atanggen. So, mitelbea pilakon. Mitela dingtangmancha dada Boni D Shirani an·chingna aganani gimin. Na·simangba an·tangtangan knaha, angni agana baksana. Aro mongsongbate jemangan South Garo Hills-o donge comment ka·engachim. Ian first time da·alo Emangrena sokbaha, knal ong·anggen, an·ching banokchim knal? Knalde Mahadeo Rongara block-chi. Rongarao dongsoenggiparang nisobone chinga i·aenga. Dakemingna uni ja·mano Chokpotchi ong·gen. Chokpoto dongsogiparangba re·babo check-up ka·na, free check-up ka·na, na·simangni sabisirangko doctor-rangna mesokebo, unbaksana last-o Gasuapara. Na·simangchiba chinga 22 tarikko sokanggen. Dakemingna na·simang senge dongsobo, aro jemangan comment ka·atengachim video-o na·simang re·bana jotton ka·bo, check-up ka·gipa biapona. Na, da·o chinga gipin gipin program-rangkoba tango na·simangna mesokanggen. Dakemingna chisa senge dongchina, na·simang sakantikon. Indakeming, chinga da·o program-rang matchotaha, Emangreode, dakemingna program matchoteming chinga da·o ia bisongni Emangre songo donggipa Jawawari minggipa donga, uko chinga nina gita re·bajok. Dakemingna medical-ni manderangba gimikan re·baa. Dakemingna da·o chingaba matchotemingna, program matchotemingna gimikan re·bajok. Dakemingna joljol anga na·simangna ia Jawawariko mesokatgen, unigimin joljol ang baksa re·e niangna. Unbaksa angming da·o re·bagipa medical department-ni manderang donga. Bisongkoba joljol mesokanggen. Hai, gimikan video-chiko hello dakatbo. Hi. Hello. Chinga da·o joljol na·simangna Jawawari ingipako mesokanggen. Bilongen an·senga, chi bilongen iano wari bebe dake dongenga. Ini gimin Jawawari ine minga, ma·sijajok, maini gimin mingenggen. Warian tu·aba tu·ana aro ro·aba ro·a. Ian na·simangna da·o joljol mesokanggen. Manderang an·sengenga, ro·enga aro auenga, miksuenga, joljol mesokangna. Emangre-ko chinga nikjok, an·sengjok, bilongen program-oba songni manderangba bilongen an·sengaha. Unbaksana chinga nikna nanganikoba da·o Emangre-o Jawa Wari minggipakoba chinga nikaha, degimina dingtangmancha ia Emangre-ni songni manderangko anga mitelna kusi ong·a, uamangni nambee rimchaksoahani gimin. Dakemingna na·simang ian first day aro second day dongangkugen, knalde chinga 20 14 2022-ode chinga da·o Mahadeo re·anggen. Uko na·simangna aro next video-o mesokanggen. Dakemina da·alnide ian bon·aijok. Nisoenggipa sakantiko mitela, pilakko mitela.